Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Көмүөл мууһа ханан хайдах ааһарын онлайн кэтиэххэ сөп. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Өлүөнэ эбэ кытылларыгар уопсайа 15 видеокамера үлэлиир. Ойуур баһаарын сэрэтэр үлэни Горнайдааҕы ойуур хаһаайыстыбата ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатын уонна полиция үлэһиттэрэ сылы эргиччи ыыталлар. Бу күннэргэ рейдэлэр күүһүрэллэр. Улуустарга гаас магистральнай ситимин тардаллар, оттон Дьокуускайга эргэ турбалары уларыталлар. Улахан үлэ Сэбиэскэй армия биэс сыла уулуссаҕа барар. Амма улууһун Эмис нэһилиэгин Күннүк Уурастыырап аатынан орто оскуола үөрэнээччилэригэр атынан айаны тэрийбиттэрэ быйыл отутус сылыгар барда. Быйылгы айан Кыайыы 80 сылыгар ананна. Таатта улууһугар 22 Манчаары оонньууларын көрсө нэһилиэнньэ күүһүнэн элбэх үлэ ыытыллар. Өлүөн өрүс тардыытын салалтата сылын ахсын харыы тахсыан сөптөөх сирдэрин кэтиир. Кангалаас тумуһугар специалистэр суукканы эргиччи дьуһуурустубалыыллар. Муус барыта ааһыар диэри Покровскай, Дьокуускай, Нам учаастагар балаһыанньаны кэтииллэр, онлайн-трансляция оҥороллор, дроннары көтүтэллэр. Биэдэмистибэ салайааччыта Петр Аргунов этэринэн, билиҥҥи туругунан Өлүөн өрүскэ уу аҕыйаҕа бэлиэтэнэр. Сылай араас-араас былырыын иллэрээ аһыл оттон нормаҕа истибит эрээбин маннык мин туох диэхпин баҕарабын биһиги буллаҕына бу правительство Саха сирин правительствота федеральный органнар министерство по гражданской обороне МЧС хаамай куһаҕан өттүгэр хайыахпына бастатан туран буллаҕына олохтоох дьаһалта бу бастакы көрөргө хайда эрэ үчүгэй курдук эрээри гынан баран эмискэччи иһин биир барыта хартыына биир чаас иһэр уларыйан сөп. Билигин көмүөл мууһа ханан хайдах ааһарын онлайн кэтиэххэ сөп. Суукканы эргиччи трансляция Арктик Телеком сайтыгар көстөр. Ол курдук Өлүөхүмэҕэ, Покровскайга, Ленскэйгэ итиэннэ Үөһэ Бэстээххэ, Намҥа уонна Сангаарга Өлүөнэ эбэ кытылларыгар уопсайа 15 камера үлэлиир. Оттон Халыма өрүскэ балаһыанньа хайдаҕын Зырянкаттан уонна Орто Халыматтан кэтиэххэ сөп. Индигир өрүскэ муус ааһарын Уус Ньара бөһүөлэгэр турар камера көрөр. Биһи плана Арктик Телеком-тан уже хас да буолла диэххэ сөп ыраатта. Хүрүн республика хүрүн өрүстэригэр муус устарын көрдөрүүтүн тэрийбитэ. Оны эһигитти буллаҕына туохха сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Дьоннор олус сөбүлээн көрөллөр. Биһиги сайтпытынан киирэннэр аны ссылканан көрүөххэ сөп. Муус барбытын, барбатаҕын, төһө уулаххыбытын тон үчүгэй. Ойуур баһаарын сэрэтэр үлэни Горнайдааҕы ойуур хаһаайыстыбата ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатын уонна полиция үлэһиттэрэ сылы эргиччи ыыталлар. Оттон бу күннэргэ рейдэлэри күүһүрдэллэр. Ойуур баһаарыттан сэрэтии үлэни сүрүннүүр анал хамыыһыйа тэриллэн былааннаах үлэни ыытар. Баһаар тахсарыгар табыгастаах итиэннэ сэрэхтээх күннэринэн ойуурга тахсааччылары хонтуруол күүһүрдэ. Ол курдук кусчуттары, сынньана тахсааччылары миэстэтигэр хонтуруоллаан сэрэтии үлэлэрин ыыталлар. Быйыл саас үс уот күөдьүйүүтэ бэлиэтэннэ. Ол курдук икки Маҥаны уонна биир Кировскай нэһилиэктэригэр ходуһа сирин өртөөһүнтэн тахсаһарытта. Ыам ыйын бастакы күнүттэн биһиэхэ уопсайа кэриҥэ аҕыс совместный рейдэ буолла. Биэһэн тахха киһи инструктаж ылла уонна бу рейдэҕэ сылдьан баһаарынай требование кэспит дьон 104 статьянан икки киһи административнай эппиэтинэскэ тардылынна. Основной кэһиилэрэ диэн эмиэ хир сухой оту өттөөһүн уонна бөхтөрүн сыыһа уматаннар баһаар ытаһыспыттарыттан диэн. Горнайдааҕы Якутлесресурс филиалыгар сайын кэмҥэ отуттан тахса үлэһит, уон техника үлэлииргэ бэлэм. Онтон Бэрдьигэстээх авиаотделениетыгар быйыл эбиллэн түөрт уонтан тахса үлэһит буоллулар. Бу күннэргэ Ан-2 көтөр аал кэлэн, улуус территориятын хонтуруоллааһын үлэтэ саҕаланна. Горнайдааҕы лесничество үлэһиттэрэ, маастардар нэһилиэк Нэһилиэк аайы бааллар. Оннуттан сэрэтии үлэтин, уопсай мунньахха рейдэ үлэтэ, профилактика үлэтин ыытабыт. Нэһилиэнньэни социальнай сеттэн өҥүө Хаһыат түнөҥүө уонна оттон дьону кытта бу рейдэҕэ көрсөммүт информационнай листовка тарҕатабыт. Горнай улууһун ойуурун пуондата 4 520 тыһыынча гаа иэннээх сири тайаан сытар. Ойуур баһаарын хонтуруоллуур уорганнар рейдэлэри икки бүк элбэтэргэ былаанныыллар. Аида Ноговицына, Горнай. Республика олохтоохторо бүтүн Россиятааҕы куоластааһыҥҥа тупсарыллыахтаах эбийиэктэри талаллар. Хамыыһыйа мунньаҕар бүтэһик көрдөрүүнү сырдаттылар. Саха сирин 34 оройуонуттан 9 улуус былааны толорон иһэр. Оттон 15 оройуон былаантан бытаарбыт. Ол иһигэр Дьокуускай, Алдан, Ленскэй уонна Эдьигээн. Санатан эттэххэ, Саха сирэ уопсайа 85 тыһыынчаттан аҕыйаҕа суох куолаһы хомуйуохтаах. Куоластааһын бэс ыйын 12 күнүгэр түмүктэниэ. Улуустарга гаас магистральнай ситимин тардаллар, оттон Дьокуускайга эргэ турбалары уларыталлар. Улахан үлэ Сэбиэскэй армия биэһин сыла уулуссаҕа барар. Онно бүгүн коллегам Екатерина Аммосова сырытта. Модьу техника тимир баппаҕайынан буору баһан ылан массыына кузовыгар кутар. Итини барытын Иннокентий Жирков үөрүйэхтик хамаандалаан экскаваторы уһаты-туора хамсатар, сылбырҕатык эргитэр. Кини былырыын Кыһыл Сыыртан газ ситимин үһүс утаҕын тардыыга сылдьыбыт, аны билигин Сэбиэскэй Армия биэн сыла уулуссаҕа үлэлиир. Тоҥ буор буллаадьы. Бастаан гидромолотунан эбэтэр кылыынан түһүнньэбит, хаабыт 2 метрэ, оттон лаппаакынан баһан ылабыт. Уонна турбаларын сварка атахтан ылан угабыт. Сэбиэскэй Армия биэн сыла уулуссаҕа күөх төлөн ситимэ ааспыт үйэ 70 сылларыгар холбоммута. Ону муус устар сүбэ биэс күнүттэн уларытан үлэ тигиниир. Уулусса кытыытынан барыахтаахпыт, суолбут кэҥиэхтээх. Туона переберезкабытыгар хороотунан суолбутун быһа сотобут. Опыттаах ото бу улаханныктан ыарырҕаппакка иһин кэминэн ааһан иһэбит. Сварка үлэтэ барыта госнормативынан баран иһэр. Уот сардаҥатын чаҕылыта күлүмнэтэн уолаттар газ турбаларын ыпсары сыһыараллар. Алтыс разрядтаах сварщик Николай Андросов 11 миэтэрэ усталаах турбаны икки төгүл уотунан хам силимнээтэ. Бастакы этап былаана корневой шов диэн буолар. Ол кэнниттэн облицовочный шов диэн буолар. Иккитэ кутуллар, төһөнөн халыҥ да чонон элбэхтэ кутуллар. Сантиметрдаах турба буллаана холобура үстэ кутуллар. Турбалары хайдах сыһыарбыттарын салгын үрдэрэн рентген аппаратынан сыныйан тургуталлар. Ханан да быыһылаабат буоллаҕына биирдэ аллара түһэрэллэр. Бу кэрчиккэ 1600 миэтэрэлээх ситим саҥардыллыахтааҕыттан 600 миэтэрэ усталааҕы ууран халыҥ буорунан көмпүттэр. Ирдэбил быһыытынан газ турбаларын балтараа миэтэрэ дириҥҥэ уураллар. Онтон сир аннынан канализация уонна сибээс ситимэ ааһар. Ол да үрдүнэн үлэһиттэр күҥҥэ биэс миэтэрэ саҥа турбалары тардаллар. Сэбиэскэй Армия биэн сыла уулуссаҕа бэс ыйын аҕыс күнүгэр газ ситимин уларытан бастакы түһүмэҕи бүтэриэхтээхтэр. Ону кытары улуустарга үлэ барыаҕа. Горнайга элбэх оҕолоох ыаллар түөлбэлэригэр биэн километр усталаах утаҕы ууран, 139 тэлгэһэ айаҕар газ тирэхтэрин таһаарыахтара. Чурапчыга микрорайон Тумусахтаах тардыллыахтаах. Онно спортивнай интернат атытыгар үс улууска газныахтаах. Бастакы хаҕалаттан геройбут Федор Кузьмич Попов төрөөбүт дойдута Сыымах газныахтаах. Онно дэриэбинэ рекордыгар 24 километр газ ситимэ уруллуохтаах. 104,5 диэҕэ газ ситимэ тардыллыахтаах. Улахан эппиэттээх үлэни Мэҥэ Хаҥалас улууһун Лоомтука бөһүөлэгэр эмиэ торумнаабыттар. Маны тэҥэ Ленскэй улууһугар Чанчык түөлбэҕэ 6 километр усталаах кэрчиги тардыахтара. Онон республикаҕа быйыл 70 километрдаах газ утаҕа тардыллан, балтараа тыһыынча ыал дьиэтигэр күөх төлөн умайыаҕа. Екатерина Мосова, Дьулустаан Иннокентьев, Дьокуускай. Россияҕа орто анал үөрэхтээһин 85 сыла бэлиэтэнэр. Дойду үөрэҕириигэ министиэристибэтигэр бэлиэтииллэринэн, бу аан дойду үрдүнэн биир бөдөҥ ситим буолар. Тустаах систиэмэ үс аҥар мөлүйүөнтэн тахса устудьуону итиэннэ 200 тыһыынча кэриҥэ педагогу хабар. Оттон Саха сиригэр орто анал үөрэх программатыгар 24 тыһыынча киһи түөрдөн икки кыһаҕа уһуйуллар. Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай кэллиэс толору хааччыллыылаах мастерскойдары оҥорууга биир бастакынан биллэр. Кыһа база базатыгар устудьуоннар практикаларын ааһаллар, идэ таһымын үрдэтэр күрэхтэр ыытыллаллар, араас бырайыактар оҥоһуллаллар. Естественнэй техническэй хайысхалаах предметтэргэ үөрэтэр учууталлары хаачыстыбалаах бэлэмнээһин туһунан Ил Түмэн туһааннаах кэмитиэтин мунньаҕар ырыттылар. Билигин республикаҕа 18 тыһыынча учуутал баарыттан 23 бырыһыана математиканы, информатиканы, биологияны, химияны үөрэтэр. Биир учуутал ноҕурууската нуормаҕа сөп түбэһэр. Ол гынан баран химияҕа, математикаҕа, информатикаҕа үгүс оҕо экзамены мөлтөх соҕустук туттарар. Маны таһынан учууталлар тиийбэттэр уонна тыа сирин оскуолаларыттан көһүү баар. Холобур, былырыын 396 учууталы ылбыттарыттан 306 баҕа өттүнэн тохтообут. Онон мунньахха киэҥ кэпсэтии буолла. Инженер буолуохтаах дьоннор, улахан технология буолуохтаах дьоннор, холобур, физика, химия, эгин өттүн үчүгэйдик билиэхтээхтэр. Холобур, онтон медицина өттүгэр барааччыларына химияны, биологияны эгин үчүгэйдик сиһили билиэхтээхтэр. Ол курдук билигин кэпсэтэрбитигэр хайдахты быһыылаахтык бэлэмниирбитин уонна билигин целевой бэлэмнээһин диэҥҥэ эмиэ улахан боппуруостар тураллар. Тоҕо сүнньүнэн бэлэмнээһиҥҥэ билигин оскуолалар улаханнык киэҥник таххан бу предметниктэри бэлэмнээһиҥҥэ олох аҕыйах киһини ылан олороллор. Сүрүн боппуруостарга улахан быһаарыы боппуруостары ылыныахпыт диэн эрэлээхпит. Ньурбатааҕы көтөр фабриката 1990 сылтан күн бүгүҥҥэ диэри олохтоох бородууксуйанан нэһилиэнньэни хааччыйар. Билиҥҥи уустук кэмҥэ тэрилтэ бигэ туруктаах буоларыгар судаарыстыба уонна олохтоох дьаһалта да өттүттэн үлэ барар. Холобура, улуус бюджетыттан саҥа хочуолунай арылынна. Ньурбатааҕы көтөр фабрикатын саҥа хочуолунайын аһыллыытын тэрээһинэ ыытылынна. Эргэ хочуолунай 1990 сылтан фабрика аһыллыаҕыттан толору кыаҕынан үлэлээн кэлбит. Олохтоох бэйэ бородууксуйатынан хааччыйар улахан тэрилтэни улуус өйөөн, үбүлээн саҥа баараҕай тутуу олоххо киирдэ. Бу котельный бу планы үс сылай 75 мегаватт кымталаах күүстээх уопсайа хас түөрт объега ититэн турар буолар. Хөп оннуттан бу хаҥа котельный буппулланыттан туох билиҥҥилии барыта туохтаах именно благоустройстволаах туохтаах ото билиҥҥи туохха барытыгар эппиэттиир диэн. Билигин тэрилтэҕэ түөрт киһи үлэлиир. Ол иһигэр түөрт хачыгаар баар. Күннэтэ түөрт 4 тыһыынча устуука сымытылыллар. Ол эбэтэр тоҕуон сэттэ бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Бу саас 49 тыһыынча эдэр куурусталар аҕаланнар, нэһилиэнньэ сымыытынан хааччыллан олорор. Биһиги мандан оттон былаанныыбыт икки сыах тутуллаһаатын уже туросууппут үлэлэспиппит үһүс сыла буолла. Бүгүн туругунан оттон ТХС министерствота бу биһэ субсидия берет таһылыкка алтынтан тахха мөлүөнү тыбыйылга ыһылга хомуйуох иһин балыһыня быһытынан улаханнык харбылынна чордун аҕыс мөлүөн курдук буолла. Ол гынан баран манна элбэх үлэһиттердээх биһи басатан туран дьон дьылҕата кини үлэлиир миэстэтин хааллара туһуттан төмүлэн биһиги правительствоны кытта уонна тыа хаачыстыбатын министерствотын кытта үлэлэһиэхтээхпит. Саҥа хочуолунай тутуу үлэтэ былырыын балаҕан ыйыттан саҕаламмыт. Тутуу бэдэрээччитинэн Мартынов чааһынай тэрилтэ буолар. Тутуу кэмигэр былаан быһыытынан түмүктэммит. Аны күһүҥҥэттэн балаҕан ыйыттан саҥа хочуолунай тигинэччи үлэлээн барыаҕа. Күннэй Антонова, Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Ньурба. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр Государственнай пуонда республикатааҕы филиалын специалистэрэ анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр аадырыстаах көмөнү оҥороллор. Бу сылга медицинскэй уонна психологическай көмөнү туһаныыга нэһилиэнньэ тустаах араҥатыттан киирбит 900-тэн тахса боппуруос быһаарылынна. Сүүсчэкэ киһи социальнай чэбдигирдэр киин баазатыгар толору реабилитацияны ааһарыгар көмөнү туһанна. 405 тахса киһи таһыттан уонна балыыһаҕа сытан эмтэниини ааста. Итиэннэ санаторийга сынньана барар 60 киһиэхэ эмиэ көмө оҥоһулунна. Сунтаарга Россия уонна Донецкай Народнай Республика Дьоруойа Дмитрий Егоров аатын үйэтитиигэ тустаах үлэ барар. Ол курдук бу күннэргэ кинигэ сүрэхтэннэ, өйдөбүнньүк бюст турда. Дойду көҥүлүн туһугар олохторун кэрэйбэтэх дьоруойдары дьон-сэргэ умнубат. Өстөөҕү өһөрүүгэ соҕотоҕун хас да тирэх пууну ылбыт уонна бойобуой доҕордоһуу туоһутунан буолбут Дмитрий Егоров бүүһэ Албан аат болуоссатыгар үйэлэргэ турда. Бу нэһилиэнньэбит киэн туттар уола, оҕото. Кини кинини үйэтитэр туһугар маннык элбэх үлэ барбытыттан уонна кинини чиэстээн бочуоттаан, сыаналаан маннык биэс туруоран эрэллэриттэн биһиги наһаа махтанабыт. баҕарабыт. Дьоруой аҕата Николай Егоров уолун тиһэх мүнүүтэлэрин кэпсээһинэ дьон уйулҕатын хамсатта, соһутта даҕаны. Дима табаарыһын өлүгүн үөн-көйүүр сиэбэтин диэн сэрии хонуутуттан таһаараары бэйэтин олоҕун толук уурбута. Кини сыалын ситиһэригэр 15 миэтэрэни тиийбэтэҕэ. Биһир таһаарар бригада киирбит киирбитэ ол табаарыһыгар тиийэ 15 метр хаалбытын кэннэ дьэ тыына быстыбыт уонна төбөтүн быһан илдьэ барбыттар. Оттон Ронин табаарыһа буолла ыалай ыһытар эбит. Маннык өйдөбүнньүк дьиҥнээх доҕордуу сыһыаны бигэргэтэр туоһулуур паамытынньык Дьокуускайга туруоҕа бойобуой доҕордуулар Дмитрий Егоров уонна Николай Романов сарын-сарынтан өйөнсөн турар бэлиэлэрэ билигин Красноярскай куоракка боруонсаҕа кутулла тураллар. Оттон дьэ бу мэҥэ бэлиэ үйэлэргэ эдэр көлүөнэҕэ холобур буоллун. Дмитрий Егоров оҕо эрдэҕиттэн доҕор туһугар атах тостор диэн бэрт мындыр өйү-санааны иҥэринэн чиэстээх олоҕу олорбута. Ол иһин да олоҕун тиһэх суолун устуоруйата бу курдук дьайыылаах буоллаҕа. Доҕордуулар бойобуой сырыыларын туһунан кини биир дойдулааҕа аҕа доҕоро Эдуард Еремеев документальнай ис хоһоонноох кинигэни суруйан таһаарда. Бу кинигэтэ киирбит үбү буоллаҕына благотворительная кубулутан нууччалыы переводтанарыгар уонна уолаттарбыт улаайа хаалбыт оҕолоругар анаатым. Инники кирбиигэ сылдьар штурмовик сулууспата уустук. Хамый ыарахан дьиэхэ тоехына кинилэр амастан непосредственно близкий контакт болар була. Именно бу утары көрөн туран тылаһаам. Хорсун быһыы айар дьону көҕүллүүр эдэр көлүөнэни дойдуга тапталы иҥэриигэ угуйар Ньургуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Бүлүү улууһа үс сэбиэскэй дьоруойдарынан киэн туттар. Олортон биирдэстэрэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа пулеметчик Николай Степанов буолар. Кини бүгүн төрөөбүтэ 103 сыла. Бүгүн Кыайыы күнэ! Дьон норуот туһугар, ийэ сир туһугар адьырҕа өстөөҕү суоһарбыт албан геройдар күннэрэ! Николай Саввич Степанов 1922 сыллаахха Бүлүү улууһун Арыылаах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕыс кылааһы бүтэрэн баран, Бүлүү училищетыгар үөрэммитэ. Кини 1942 сылтан тыа хаһаайыстыбатын сэбиэтин сэкиритээринэн уонна колхоз ревизионнай хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Сүүрбэ сылыннарааччыгар бу искибиэр турбута Дмитрий Гаврилович Макаров дириэктэрдээн олоророн идиэйэтинэн бу искибиэр оҥотторбута. Уонна бу тугу Романов диэн скульпторга бу бүүһүн оҥотторон манна туруорбута бу сүүрбэ сыл буолла. Лесхозка 32 сыл үлэлээбитэ. Туохха ол геройун ылыар диэри үлэлээн. Николай Степанов армия кэккэтигэр 1943 сыллаахха Бүлүү оройуоннааҕы военкоматыттан ыҥырыллан барбыта. Онтон нөҥүө сылыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа буолбута. Кини хорсун быһыытын учуоттаан, 1990 сыллаахха Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Сэрииттэн кэлээт да олоҕун ойуур хаһаайыстыбатын эйгэтигэр анаабыта. Кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэн, пааматынньыгар биир дойдулаахтара сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Манна Николай Степанов аатын сүгэр Бүлүү үһүс нүөмэрдээх уонна Хампарт оскуолатын оҕолоро кыттыыны ыллылар. Биһи оскуолабытыгар туох проект барбыта Азбука величанина диэн, онно маннык QR код туруораары гынабыт маннык памяттар аттыларыгар онно онно телефону хайаатаххана уни көстөн кэлэр харазу хайда хаһан оҥоһуллубута туох туһунан туга барта үчү баайда кэлэр ону биһи баҕабытынан ол QR кодтар башы Бүлүү үрдүнэн бартынан памятный хирдэринэн бартынан туралларын курдук Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын үйэтитэр сыаллаах тэрээһиннэр сылын ахсын ыытыллаллар. Онтон биирдэстэрэ Оҕолор легкоатлетическай пробегтара буолла. Бу улахан дистанция Хампаттан Бүлүү куоратыгар дылы быйыл 130 оҕо кытынна. Ону таһынан көҕүлээччилэр, учууталлар, тренердэр баалла сүүрдүлэр. Погода олус уустук соҕус этэ, күүстээх ардахтар бааллар этэ. Ону ол диэбэккэлэр оҕолор бу сарсыарда уонтан Хампаттан хоҥноннор, эбиэттэн киэһэ алтаҕа Бүлүү куоратыгар кэлэннэр, онно болуоссакка түмүк тэрээһин буолбута. Бэлиэ күҥҥэ улуус салалтата, ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ, уопсастыбаннас, эйэлээх олох иһин кыргыспыт Николай Саввич албан аатыгар сүгүрүйэн, махтал тылларын эттилэр. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Саха сиригэр сайыҥҥы кэмҥэ 570-тан тахса оҕо лааҕыра үлэлиэ. Манна биоһын тыһыынчаттан тахса оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын атаарыа. Бу чэрчитинэн республикатааҕы төрөппүттэр аһаҕас мунньахтара ыытылынна. Манна оҕону лааҕырга суруйтарарга ирдэнэр докумуоннары чопчулаатылар, итиэннэ саҥа киирбит уларыйыылары кэпсэттилэр. Даҕатан эттэххэ, быйылгыттан төрөппүттэр государственнай өҥө порталын нөҥүө лааҕырдарга суруйтарар кыахтаннылар. Итини таһынан дойду үөрэҕириигэ министиэристибэтэ муус устар бастакы күнүттэн иитэр үлэҕэ биир кэлим программаны бигэргэппитэ. Онон тустаах программа иитинэн лааҕырдарга анал үөрэх модуллара үлэлиэхтэрэ. Бастакынан диэтэххэ, ханнык бары лааҕыр сайтах буолуохтаах, сайтка киллэриэхтээх информацияны барытын, ол сайтка эмиэ киллэрэн госуслуганан кнопка оҥоруохтаах. Госуслуганан кнопка оҥордоҕуна иккис ньымата киирэр, онон Ол ньыманан киирдэххинэ киһи заявка биэриэҕин сөп. Өссө диэн эттэххэ, бу быйыл уратыта диэн биир кэмнээх, биир мероприятиелардаах, биир ситимнээх программа таҕыста. Программа буолуна биһиэн ааттара воспитательная программа лагеря диэн сөп, нууччалыы эттэххэ. Эмиэ барыта биир кэлиминэн барар, мероприятиелар барыта биир буолуохтаахтар, республика үрдүнэн, Россия үрдүнэн барытынан. Амма улууһун Эмис нэһилиэгин күннүк уурастыырап аатынан орто оскуола үөрэнээччилэригэр атынан айаны тэрийбиттэрэ быйыл отутус сылыгар барда. Быйыл айаннарын Кыайыы 80 сылыгар анаан уон бэһиэ буолан Эмистэн улуус киинигэр диэри Кыайыы параадыгар кытыннылар. Амма улууһун Эмис нэһилиэгин Күннүк Урастыырап аатынан орто оскуола үөрэнээччилэригэр сыл аайы үтүө үгэскэ кубулутан, атынан айаны тэрийэр. Бу бырайыагы 1995 сыллаахха оччолорго оскуолаҕа учууталынан үлэлии сылдьыбыт Николай Уваров саҕалаабыт. Кэлин бырайыак Элитир хоһуун диэн ааттанан, уол оҕону төрөөбүт дойдутугар сыһыаран, үлэҕэ-хамнаска үөрэтэн, туһа киһи буола улаатарыгар ананар. Уол оҕо кэскилбит, эт киһирэлбит диэн Николай Васильевич Уваровтаах ботучча сыл анараа өттүгэр тэриллибит тэрээһин чэрчитинэн, ону салгыы бэйэбит эмиэ аныгы көрүүнэн уонна оскуола иһинэн тэрээһин ыытабыт. Аны ол Этил хоһун диэн ааты буоллаҕына туох били бу былыр биһиги эмистэр туохпутугар үһүйээммитигэр буолан эмис эмээххин кэлбит. Ол эмис эмээххин кэлэн бу сирди дойдуну булан кэлиитигэр аан бастаан эмис сирдэригэр ол кини туга сэрииһитэ Элиэтир хоһуун диэн сэрииһитэ ол кэлэн киирэн бу эмис сирдэрин көрөн таххан баран ол бэйэтин ийэ уһун били аҕалбыт эбит. Быйыл бу бырайыак тэриллэн үлэлээбитэ отутус сыла. Онуоха тэрийээччилэр үбүлүөйдээх айаны Эмистэн улуус киинигэр Аммаҕа диэри былааннаан, Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах параадка кыттыыны ыллылар. Тэтэҥэ айнаан кэллибит, уолаттар үчүгэй айнаан кэллилэр. Байаҥоттон куттала диэн сырыылаах массыына сырыытайын бар буолан, онно уолаттар оттон сэрэх барыта олох сэргэх олороннор аттар бахата тэҥ кэллилэр. Бу бырайыакка хаһыс да сылын Дьокуускай куорат 16 нүөмэрдээх орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Максим Захаров кыттыыны ылар. Кини атынан айаҥҥа эрэ буолбакка, сайынын эһээтигэр тахсан, от-мас үлэтигэр күүс-көмө буолан тэҥҥэ сылдьыһар эбит. С 9 лет на коне. Первый поход зимой был. Где-то, в общем, наверное, километров 100 проехал. Бу айаҥҥа кэрэ аҥардар эмиэ кыттыыны ылыахтарын сөп. Быйылгы айаҥҥа эмистэр кийииттэрэ Туяра Амукова бу бырайыагы өйөөн аан бастакытын кытынна. Бэҕэр маннык сыал курдук туруораҕын. Маннык ситиһиэхтээхпин диэн баран. Аны ыарахан да буоллар иһин биир ситистэххин олус үчүгэй олох биэрэҕин. Атынан айан кыттыылаахтара сыл аайы айаннарын хайысхата уларыйан иһэр. Ол тухары кинилэр айылҕалыын алтыһарга, сыспай сиэллээҕи көрөргө-истэргэ, бүөбэйдииргэ үөрэнэллэр. Лия Яковлева, Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Амма. Таатта улууһугар 22 Манчаары оонньууларын көрсө нэһилиэнньэ күүһүнэн элбэх үлэ ыытыллар. Биир маннык субуотунньукка биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Олоҥхо оонньууларын көрсө 1999 сыллаахха дьон күргүөм үлэ күүһүнэн ипподрому хатыйа күрүөлээбитэ. Манчаары оонньууларыгар хотугу многоборье сорох көрүҥэ итиэннэ ат сүүрдүүтэ ыытыллыахтаах ипподромҥа саҥардыы үлэтэ тэриллэр. Биир күҥҥэ Ытык Күөл тэрилтэлэрин эр дьоно түмсэн, күрүөҕэ анаммыт балтараа тыһыынча баҕананы хатырыктаан, тигинэтэн кэбистилэр. Сүүстэн тахха эр киһи бу көрөгү эрэ бу булбакка анараа түөр эмиэ үлэлии сылдьаллар. Бу бүгүн барытын бу тыһыынчаттан тахха баҕананы бүтэрэммит. Анды кэннэ дьэ дьоммут эр дьоно бу кустаан кэлбиттэрин кэннэ бары турунаммыт, күргүөмнээхтик турунан туран баҕананы илиибитинэн хаһанаммыт бу саһы уолаахпын тула күрүөлүөхтээхпит. бөлөхтөөхпүт. Оннотон бэлэмниэхтээхпит диэн этэбин. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэринии чахчыта субуотунньук дьоно Манчаары оонньууларын көрсө таптыыр түөлбэбит сайдарын, тупсарын туһугар диэн санаалаах биир күүһүнэн элбэҕи кыайдылар. Туран биэрбит халлааны туһанан бу күҥҥэ соруктаммыт барыта туолла. Күө-дьаа кэпсэтии, үллэҥнэс киһи үлүмнэс үлэтэ урукку күүрээннээх субуотунньуктары санатта. Оскуоланан таххан мас мастаан, муус муустаан, олоттоон диэй курдук. Таманык субботниктар эр дьону түмэр туохтаах текаби күүстээх. Аны эр дьон түмсэн бу маннык субботниктар үчүгэй. Өссө да субботниктар иннибитигэр диибит. Сотору эмиэ маннык сомоҕо күүһүнэн күрүө-хаһаа оҥоһуллан, толору ситэн, Манчаары оонньууларын биир түһүлгэтэ ыалдьыттары көрсөргө бэлэм буолуоҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Саха режиссердара Каннааҕы бэстибээлгэ бэйэлэрин бырайыактарын билиһиннэриэхтэрэ. Степан Бурнашов уонна Дмитрий Давыдов Producers Network программаҕа кытталлар. Манна Бурнашов Пентхаус диэн психологическай триллерин билиһиннэриэҕэ, оттон Дмитрий Давыдов Колыбельная диэн психологическай драманы көрдөрүө. Быйыл Каннааҕы бэстибээл ыам ыйын 13 сүрбэ төрдүс күнүгэр ыытыллар. Сүрүн күрэххэ араас дойдулартан 22 киинэ кыттар. Россия киинэлэрэ испииһэккэ суохтар. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонун этинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.